Sgiliau Creadigol. Creadigrwydd yw'r gallu i feddwl am dasg neu broblem yn ffordd wahanol a'r gallu i ddefnyddio'r dychymyg i greu syniadau newydd. Dyma 5 tip i ddatblygu dy sgiliau. Tip 1. Gwna ymdrech i ddysgu sgiliau newydd. P'na wyt ti'n darllen mwy, yn gwrando'r bodlediadau, neu'n edrych ar ddechrau cwrs newydd. Mae dysgu cyson yn hanfodol i hybu creadigrwydd. Tip 2. Mwynha dy hun. Fe fyddi di'n fwy ysbrydoledig i feddwl am syniadau newydd. Ceisio chwilio am hobi rwyt ti'n mwynhau a sy'n gadael i fod yn greadigol, fel chwarae offeryn, peintio neu chwaraeon. Tip 3. Gweithio ag eraill. Enghraifft, gwaith wyt ti'n cael trafferth o'r hyd i atebion neu syniadau ar gyfer prosiect penodol. Gall aelod o'r tîm dysbarduno a syniadau newydd a chreadigol. Tip 4. Cymryd brec. Os wyt wedi bod yn meddwl am syniadau ac atebion creadigol am oriau wrth y ddesg a methu dod o hyd i'r ateb, cymer sai. Byddai'n mynd am dro yn clirio'r pen ac yn tynnu'r meddwl bant o'r dasg. Tip 5. Derbyn adborth. Mae derbyn adborth o dy waith neu dy syniadau yn beth da gan ei bod yn gallu agor drysau at syniadau newydd gan eraill. Drwy hynny, gall derbyn adborth hybu dy greadigrwydd. Am gymorth pellach, cysyllta â ni. post@profi.cymru @cynllun profi. Diolch am wylio. Created using Powtoon.